Everyone, take your seats. ね、座ってくださいね。Oh. 大阪のみんな座ってくださいね。大阪座って、大 Are 阪。they the teens? あと大阪。 That's Osaka. 大阪。This is Yo. He used to be the youth pastor in Osaka. No, he still is. 大丈夫。リストラされそうだ What are ね。you doing? ユースパス。大丈夫。危ういって。 How come you 危うい。 How come you got separated from the pack? でなんで向こうにいないのお前向こういるべきだろ。追い出された。Spreading around. Deported. Spreading around. Spreading the blessing from Osaka. Refugee, man. Refugee. Hey, how good was that this morning? Hey, was that amazing? 今日の朝もすごかったですね。So good. How many can imagine God moving in our countries? ね、国 Yeah. や神様が動くの想像で And きますか？ in our churches 自分 and たちの教会で、 cities and ね、どこでも、 it's just so exciting. ね、ワクワクしますね。 And one of the things that we've been hearing from the Highlands pastors ね、ハイランズの2人から聞いてるのは、 is about reaching people. ね、人々にね、助けるってことです You ね。 got a burden for reaching people? ね、思いありますか皆さん？ You feel we can? ね、できると思いますか？ And a lot of the talk they talk about is our passion. ね、情熱ことを言ってます。And in a moment, I'm going to ask them to just come up and join me. I'm going to ask them a few questions about some of the small groups that they have. ね、これから2人に上がってきてもらってですね、スモールグループについて聞きたいんです。So we love our life groups. ライフグループ大好きです。 Amen, で yeah. すね。Love life groups. ライフグループ好きですね。We love the word and we love journaling. ね、言葉もジャーナルも大好きです。 But we also want to start some small groups like they have. でも彼らみたいなスモールグループを始めたいんです。It gives people a chance to use their passion to reach people. ね、情熱を使って人々を勝ち取ってきた So い we're んで just す。 going to start with a scripture. 聖書箇所があり And then ま I'm going to す。 invite them up and talk about what they do in their church. 彼らに挙げて質問してきます。 So it just says from Romans 12, talking about the gifts that we have. ね、自分たちのギフトについて言ってます。 So in Christ we, though many, form one body. Each member belongs to all the others. That's what we heard this morning. We belong to each other. ね、大勢いる私たちもキリストによって一つの体であり、一人一人お互いに機関なのです。書いてあ We りま have す。 different gifts according to the grace given to each one of us. 私は与えた恵みに従って異なった賜物を与えられている。 So your passion それはあなたの情熱 and your が、 gifts ね、ギフトが are from God 神様からなら、 for you, あなたのために、 for you, あなたのためです。 and to bless the world. ね、それは祝福するためですね。 That 他 sounds の like a good 人。 plan, right? それいい計画です。 So we're not the same, だからみんな同じじゃない but んです。 God's worked it out. ね、神様計画がある And んで all す。 of our churches have exactly what we need. 他のすべての教会必要なもの全部あ So るんで if, す。 for example, if your gift is prophesying, then prophesy in accordance with your faith. ね、それが予言だったら信仰に応じて予言しなさい。 Speaking into people's lives, 他の人に励ましたり、 encouraging them in the Holy 精 Spirit. 霊の中で励ましたり。 It's such a wonderful thing. Do it with faith. だから信仰を持ってそれやってくだ In さい。 other words, do it with ね、 confidence. 自信を持ってってことです。 Do it with inspiration that God is with you. 神様一緒にいるってインスパイアするんです。 Someone else says, well, serving. What about serving? Then serve. ね、奉仕で使えることだったらじゃあそれ If を you've しな got a さい。 desire to serve, then serve. ね、使いたいなら使えてください。 Join the dream team. ね、ドリームチーム入って。 Don't you love our dream teams? teams, Yeah. And we want to make it easier for new people to serve in our で churches. も新しい人もドリームチームに入れるのをもっと簡単にしたいんです。 If it's in teaching, then teach. ね、教える人であれば教えなさい。 Not everyone is a developed teacher. ね、みんなそのようにうまくできな We いか need も to。get the teachers going. でも教えるなら教えなきゃい But けない some ん of で the す。 people say, I'm not great at teaching, but I could do some coaching. ね、教えるのはうまくないけどコーチングはでき Or る I かも could。do some explanation of my sport or my IT or something. ね、スポーツとか IT の説明をするのはうまい。 In a way, it's teaching as well. ね、それを教えるのと It's 同じ just a です。 different picture. ね、違う考え If it's 方 to です。 encourage, then encourage. ね、励ますなら励まし We てく can だ all さい。 encourage somebody. ね、誰かを励ませます、誰でも。 We can all encourage us, lift up someone, something good. ね、 We 誰 can か do 引き that. 上げて褒めてあげるんで If it's giving, then give generously. す。ね、与える人は惜しまずに与えな If さ you've got い。 a gift of giving, then do it with joy, without reluctance. ね、与える才能があるんだらそれは与えてください。 I think one of the greatest things for our church is to give to Tejas India. ね、この教会一番好きなのは、ね、テジャスに与えて I いることです。 really do. ね、それ大好き I です say。to our church, we need to give. ね、与える必要があるんです。ね、 God has given us so 神 much, 様俺たちにいっぱい与えてく and れ our てるか little ら。 bit of money can go so ね、 far. ちょっとのお金でもいろんな人の助けになるんです。 So God's not taking from us, だからね、奪われてるんじ He's ゃないんで giving us opportunities to give. す。ね、機会を与えてくれてるんです、神様は。 If it's, what's next? If it's to lead, then do it
diligently or quickly. 指導する人は熱心に指導し、The word is actually quickly. Go on ahead and do it. 早くやっちゃってってことです。If you see a need, go and fill that need. ね、ニーズがあると分かったらそれをやってください。 And if it's showing mercy, do it cheerfully. ね、偽善を行う人は喜んでそれをしなさい。 Caring and loving and hospital visitations and giving 病院に行ったり mercy. ですね、他の人を助けてあげるこ Do と it で with す。ね、 happiness. 喜びを持って So, やってください。 and I don't think this is all the gifts. ね、それ全部じゃないかも。 I think what Paul is saying, have a look at who you ね、 are パウロでも自分誰か見つめてみ and な how よ。 different we are. ね、どんだけ違うかを。 And that's the way God meant it. ね、そのように神様を作ったから。 So what Highlands has done, and they will explain it better than me, ね、ハイランズがこれから来てくれま is す。 they've got small groups that enable people to do that stuff. ね、スモールグループで彼らはこれをやってるんです。And I think in our churches we have a lot of people that could lead if we had these sort of groups. ね、このようなグループがあったら俺たちの教会の中もリードできる人がいっ So ぱいい we ま will す。 keep having our life だ groups. からライフグループは保って。 We love our life ライフ groups. グループ大好きです。Most or all of you are here because of life groups, ね、みんな right? ライフグループのおかげでここにいるはずです Someone believed in you 誰かが信じてくれ and て、 helped you with Bible reading, ね、聖書を助けてく get れ on て、 to journaling for yourself, ジャールの仕方を教えてく how れて、 to pray over your ね、 life. どう祈るか教えてくれて、 And the pastors here said, we have a discipled church. ね、だから弟子訓練された教会があるんです。 Isn't that great? ね、最高ですね。 So well done, life だ groups. からライフグループ最高で So す。 this is not replacing life group. You give yourself a hand. Come on, that's ね、 great. 拍手して Yeah. いきましょう。So this sort of group is not replacing life groups, ライフグループも代わりにやるってわけじゃないで but す。 we're going to give other people a chance to lead as で well. 他の人にリードするチャンスを与えたいんです。 It could be in sports. ね、スポーツでもいい It し、ね、 could be in hobbies. 趣味でもいいで It す。 could be specific teaching area. ね、これを教えたいっ It ても could の be でもいい。 marriage area. ね、結婚生活の But 中で whatever も it is, we need to imagine. 何であれ想像していかなきゃいけないんで Imagine that we could be a leader pretty quickly. す。ね、すぐリーダーになるには何したいんだろうって。 What do you think? どうですか？ And I think by doing that, ね、それをすることによって、 we're just going to release the power in our churches. ね、教会が力づけられると思い Of ま course, す。 I'm talking from Lifehouse here. ね、ライフハウスの So 教会の if you're from です another ね church, then obviously you follow the pattern that God has given you. ね、違う教会の人はセンスのね、自分に与えられているもののパターンで。 But this is what we want to do is to release more people quickly into leadership and passion. でもライフハウスですね、 Right. 素早く人々をリリースしてリードして So ほしいん Mark で and す。 Layne, would you come up right じゃ now? あマークさんとレイさんお願いします。 You sit there, buddy. You sit there. こっち？ Yeah, great. Awesome. So you guys have been doing small groups for a long time, yeah? ね、スモールグループ長年やってますね。 From the beginning? From the beginning of Highlands, yes, 16 years. Right. 16年間です。 And so you have both those types of groups, is that right? You have more discipleship groups and free market Yeah, groups? one of the Sorry, this translate. だからその電子ライフグループみたいなやつとスモールグループみたいなやつ2つあるんですね。 Are you finished now? 大丈夫です。大丈夫。いい。The church is traditionally known for asking people to all do the same thing. ね、教会はですね、みんなで同じことをしようって言われてるんです。 But everybody's different. でもみんな違う。 And the church says, don't be different, come do ね、 this. 教会は違うことするんじゃなくてこれやろうよってよく言うんです。 And so our pastor had a vision when we started Highlands. だからハイランズ始めた時にですね、 Instead of ビジョン getting があったんです people to stop what they were doing ね、それやるのやめてじゃなくて、 and come do what the church is doing, ね、教会することをしなが we ら、 wanted to take what they were already ね、 doing 彼らがもうしてたことをやって、 and turn it into intentional ministry. ね、それをミニストリーに変えようよって。 That way, ministry can look like the people, not like だ us. からミニストリーが人々みたいになって自分たちみたいじゃない。 That's awesome. Mark, yourself, you came into the church as a young man. Was that important for you? Yeah, Yeah, Mark, some guys for just me, like us, Pastor Layne came in as a leader in the church. ね、レインさんが教会のリーダーとして来た So んで he す。 moved to Colorado, and he came on staff in the church. I came in as a student. ね、コロラドでスタッフとして来たんですけど、自分は学生としてハイランズに来たんです。 So for me, I was the person who got to participate in those groups as a first touch. だから最初にその参加することがして、 And I had never heard of anything like it, but immediately I was attracted to the fact that there was lots of different things they offered. ね、他にそういう体験したことないので、違ういろんなグループがあるというのが興味深かったんです。 So the first group I ever attended was a ultimate frisbee group. 自分が最初に行ったのはフリスビーのグループです。 And and it was so much fun, and I got to meet so many new people. ね、楽しすぎて新しい友達もいっぱいできて、 And then as part of the group, they prayed for me, and they cared about my life. ね、グループの中で一緒に祈ってですね、自分すごいケアしてくれてたんです。 So it was such an easy first touch for me just to get into the culture, build friendships. だから友達関係を築く最高のね、文化だったんで So す。 different angle, but definitely loved it from the very beginning. 違う視点だけど最初から大好きでした。 There's a core belief that we have, ね、自分たちが信じているものがあるんです。 and that is content or curriculum doesn't change lives. ね、内容とかカリキュラムって人生変えないんです。 Relationships ね、人 change 間関係が lives. 人生を変えるんです。
So we don't care why a small group gathers. なんで集まってるかどうでもいいんです。If they gather for ultimate frisbee or to study the Greek and Hebrew. フリスビーでもギリシャ語を勉強して We も don't 何でもいいんです care. 何でもいいんです。If they come to pray together 一緒に祈って、 or to shoot basketball. バスケしてもいいんです。 We don't care. 何でもいいんです。What we care is about intentional relationships. 関係を築くってことが大 That's 事 where the なん life change comes. です。そこが人生が変わるんです。So give us some example of the spread of ideas of ど groups. んなアイディアとかどんなグループが例えばあるんですか？ If a human being loves it, 人間がそれすること好きなら、 It's a group. it can be a group. それはグループにできるんです。 With a few exceptions. でも理由があるんですよ、ちょっと。 Anything other than sin. No groups for sin 罪を犯 or すグループじゃ worshiping ない the です。 devil. 悪魔をワーシップするとかじゃないですよ。例外がそれです。 Ideas? アイディア他に。 Spread of Why ideas. don't you tell? Yeah, okay. Great example. 例えばですね。 My dad was not the spiritual leader in our house. お父さんは自分たちの家の中で霊的なリー My ダーじゃ mom なか was った the spiritual leader. お母さんがもっと霊的 So だ my った。 mom would bring us to church and my dad would go. お母さんが一緒に教会行こうって言ってね、お父さん And つい then てく when る I 感 went じ to です。 Pastor Chris's youth group when I was 17 years 自分が old, 14歳の時にクリスチャンのユースグループに行って、 before that I loved God, but I hated church. その前は神様好きだけどね、教会大嫌いだったんです。 Church was miserable for me. もう最悪だったんです。 When I realized what life-giving church is like you have, このようなでも教会があるんだって気づいた時に、 I went all in でも全部行ったん and で I す。 brought my family to church で with 家 me. 族も連れてきたん New です。 church, 新しい教会、 life-giving, 命が溢れてる。 spirit-filled, 霊的 changed my life. 人生変わったんです。 And my dad would come to church every Sunday. お父さんは毎週日曜日来てたんです。 And I was being called into ministry, trained for ministry, ミニストリー growing トレーニング spiritually, をされる、成長されてる。 in small groups. スモールグループもいて、 Life was changing. 人生変わってる。 My dad wasn't even taking a baby step toward お God. 父さんはでも神様に向かって一歩も踏 He んでな just かった。 changed from one church to a new ある church. 教会から新しい教会に行っただけです。 Different church, no growth. 違う教会、成長ない。 So I thought my church is why I was growing, 教会のおかげで成長してると思ったんです。 but it really wasn't. でも違ったんです。 12 years I was at that church, 10年間その教会に行ってたんで and す。 then I moved to Birmingham. で、アラバマに移ったんです。 My biggest concern on my heart 心の中で一番あったのは、 was for my dad's. お父さんだったんです。大丈夫か I な had prayed for him for 12 years and no change. 12年間ずっといないけど何も変化がない。 After I moved away, 引っ越した後、 our small groups were starting at our home church in Colorado. コロラドの方でもスモールグループが始まったん And we です。 start them 3 times a year. 3回やったんですよ And they ね。 only go for a semester. だいたい1学期ずつ It やるん gives で your す。 leaders a break, リーダーも休める。 and it helps you invite new people to your group. 新しい人も招 That's one 待 of で the きる。 most powerful keys. それが鍵なんです。 And so my dad was at church with my mom, お母さんとお父さん教会 and に the 行って groups were starting. スモールグループ始まる。 And out in the foyer, they were advertising for their groups. ロビーの方でですね、みんな広告してるんです。 People are advertising prayer groups, 祈るグループだよ。 Bible study 聖 groups, 書を勉強するやつ。 discipleship groups, ultimate frisbee フリス groups, ビーやるグループだよ。 football アメフ groups, ト。underwater basket weaving groups. あれですね、水の下でですね、編み物をするやつとか。 And my dad saw a motorcycle お父さんはですね、バイクのグループ at だ a ったんです table in the church. そのロビーのところで。 Well, my dad's a tow truck driver, race car driver, お父さんレッカー車ですね、レースカーのドラ and イ he バー went です。 straight to the motorcycle. でもバイクのところに行ったんです。 And the leader で、リーダーが、 told him about their group. グループに説明したん On です。 Saturday mornings, we're going to meet for a little breakfast. 土曜日の朝朝食一緒にして、 We'll pray together, 一緒に祈って、 and then we're going to ride our motorcycles. で、バイク乗りますよって。 My dad's like, I'm going. お父さんも行くよ、絶対。 Hold on. 終わりじゃないんですよ。 12 years, 12年間、 not a step. 一歩も踏んでなかったのに。Same preaching I was listening to, 同じメッセージを俺 same と聞いて worship I was て、 singing, 同じワーシップを歌ってたのに、 not a step. 一歩も踏まなかった。 A でも motorcycle. バイクになると、My dad takes a step 一歩 toward 踏んだん God. です、お父さん。 A motorcycle. バイクで、バイク。 So they went to their first small group. だから最初のスモールグループ行って、 They're eating breakfast. 一緒にご飯食べてるんです。 The leader reads a verse リーダーが聖書箇所を読むんで and す。 just says, What do you guys think about it? で、どう思う？ And people in the group would just talk about で、 it. グループの人話すんで And す。 then the leader would take prayer で、 requests リーダーがなんか祈ることある？ and then pray together. で、一緒に祈るんです。 Then they get on their motorcycles. で、バイク乗りに行くんです。 My dad went the next week. で、お父さん次の週も And the next week. その次の週も。
And then I'll never forget this. My mom called me crying でお母さんが泣きながら電話してきたんです。 on a Saturday morning. 土曜日の朝。 Mom, why are you crying? なんで泣いてんの？ I'm sick and I can't go to small group. ね、病気でス I'm モ like, ールグループ行けないって。 It's okay. You can go next week. 大丈夫、次の週行け And ばいい she から。 says, No, I'm crying happy tears. ね、もう喜びの涙だって。 Do you know what happy tears are? ね、わかりますか？喜びの I don't 涙。 understand that. なんだかわかんないけど。 I'm like, You're sick, but you're happy. ね、病気なのに She's 嬉 like, しいの？ Yes, I'm very happy. いや、嬉しいよって。 Why are you happy? なんで嬉しいの？ She said, Your dad went to small group without me. お父さんが一人でスモールグループ行ったんだ。 Not the preaching, メッセージじゃない。 not the worship. ワーシップだから。 That's another step ね、もう一 toward 歩お父さん God. 踏んだんです。 So my dad is growing spiritually because of a ね、 motorcycle. バイクのおかげでお父さんは霊的に成長してるんです。 The next semester, ね、その次の学期、 months later, ね、数ヶ月後、 my mom called me crying happy tears again. ね、また喜びながら泣きながらお母さんに電話 I'm して like, Mom, what are you crying お for 母さん today? どうしたの今日はって言うと、 She says, You're not going to believe this at 信じ small られない group. よこれ何が起きたか。 Your dad talked. お父さん喋った。 So he'd been going to the group for months ね、何ヶ月も言っ and て he るのに never said a word. 一言も言ったことなかったんです。 That's another step. で、もう一歩踏んだんです。 Now, I've been praying for my dad for 12 years. お父さんのために12年間祈ってたんです。 And it wasn't a preacher ね、メッ and セー it ジャー wasn't で a もない worship team. ワーシップチームでもない。 It was a ね、 motorcycle. バイクのおかげで踏んだんです。 Changed his life. ね、人生変わったんです。 I'll tell you one more example. もう一つ。 Another semester later, ね、次の学期。 and I'll get. My mom called me お母さんが電話したんです。 and she said, Today the leader asked your dad to pray. ね、今日リーダーがね、お父さんじゃあ祈ってって言って、 And your dad prayed out loud for the whole group. お父さんがみんなまで祈ったって。 And I will never forget that call. ね、その電話 I 一生 will 忘 never れないで forget す。 that call. ね、一生忘れないです。 And so I believe it's such a revelation だから本当にね、啓示を受 to けてま know す。 that it wasn't a Bible study that was, my dad would never go to a Bible お父 study. さん絶対聖書勉強なんかしに行かないです。It was a motorcycle, it was an interest, it was something that he cared about ね、彼が興味持ってたバイクが変わった。 that completely changed his ね、 life. バイクによって人生は And 変 it わったん wasn't a です。 leader that was well trained in ministry, ね、めっちゃトレーニングされたリーダー that って was わけ a でもなかっ pastor た。ね、牧師ってわ or け a でもなか great った。 man of faith and ね、 power. 信仰の力強い男でもなかった。 It was a guy that loved motorcycles ただバイクが好きな男の人 and に was willing to pray with some guys で一緒に祈るって。 that has completely changed my dad's life. それがお父さんの人生を変えたんです。 Awesome. And for me, my example is somewhat similar, but just as powerful. My wife's dad ね、自分も似てるんですけど、自分の妻のお父さんです。was very opposed to church. He grew up Catholic and got hurt bad in church. ね、カトリックで教会に対して苦みを持ってたんですね。教会好きじゃなかったんです。 So when Jill married me and we were going in ministry, he didn't like that. ガジルと結婚してミニストリーに行くって時に、ね、お父さん好きじゃなかったんです。 He thought the church just wanted money. ね、教会ただお金欲しいだけでしょ。 And he would fuss. He would argue with us often about ね、い that. つも口論してたんです。 And so God began to do a work in his life. We didn't know it at the time. ね、その時は分かってなかったんだけど、ね、 Through certain different situations. 違う状況を通して、 And he and his wife, Jill's parents, moved to our city. ね、ジルの両親がですね、自分たちの町に引っ越してきたん And です。 they came to church one time to a Christmas service. ね、一回クリスマスに来たんです。 And Pastor Chris talked about small groups. で、クリスさんがスモールグループについて話 We してい still て、 didn't know this was happening, but he began to get interested in this. ね、何か分かってないけど興味深くなったん And で he went す。 to the website and read about small groups. ね、それでですね、ウェブサイトにてスモールグループについて読んだんです。 And in his life, he'd never even told Jill he loved her. He was very reserved man. ね、人生を通してジルさんにですね、愛してるよって伝えたことなかったんです。 So he's not telling us any of this is happening, but he ends up looking for a group, finds one that is a helps group. They go out and serve other people. ね、これは起こってて全然誰も言ってなかったんですけど、彼はウェブサイトで他の人を助けるボランティアみたいなグループを見つけたんです。 So he had gone to the Christmas service, but he wasn't in church regularly. ね、クリスマスには行ったけど、ね、毎週教会に来るわけじゃなかった。 And he starts going to this small group でもスモールグループには行ってたんです。 because he likes building things ね、何か作るのが好きだから。 and he likes helping people. ね、他の人を助ける And のが好 really, he was just checking it out to see if the church was the real deal. き。ね、教会大丈夫かなってチェックしてたんです。 So he got into that small group, ね、スモールグループ行き始めて。 and slowly God did a huge work in his life. ね、神様がすごいことし始めたんです。 And we first saw that because he came to our house one day, ね、最初分かったのはですね、彼らが家に来た時 and when he was leaving, he hugged Jill and said, "I love you" for the first time in her ね、 life. それ来た時ね、で帰る時にですね、 And now ジル since さんを then, ハグして愛してるよって最初に言ったんです。 he's at church every week now. ね、それ以来ですね、毎週教会来て。 Led his first small group this past semester, ね、その先学期ですね、リー and, ダーになったんです。 faithfully tithes to the church, gives to the church, ね、教会にね、10分の1献金もしてるん and です。 just got back from his first mission trip. ね、それミッショントリップから帰ってきてばっかなんです。
And it was all because of small groups. でもスモールグループのおかげなんです。So for him, it was because someone was interested in building, buildings or repairing houses and helping people. だから家を直すとかその他の大工みたいなことをするのが好きだったからなんです。So these small groups are not just that event. What's the spiritual component or the building part? それをすることだけじゃなくて、その霊的なシステム的に構成はどうなってるんですか？ We definitely have some structure into this small group. ちゃんと形もありますね、だから。And we use an acronym that maybe you've even heard of, and it's a sports station called ESPN. ESPN っていう。Okay, ever heard of ESPN? 聞いたことあります。Dun-dun-dun, Okay. So every group has encouragement. だから励ましが絶対あります。We're going to encourage people. 励まし。Okay, every group will have scripture. で、聖書箇所があり It ま might す。 only be reading a verse at the cafe before you're riding motorcycles. ね、バイク行く前に一箇所だけ読むかもしれない。 Every group is going to have prayer. でも全てのグループが祈り So ます。 before Ultimate Frisbee, you might get together Frisbeeする前 and に take 一緒に集まって prayer requests and just pray. で、一緒に祈る。 And then every group will have next steps. で、ネクストステップが絶対あるんで So す。 people in the group know what their next step would be. 次どういうふうに一歩踏めるのかです。 Other than that, それ以外は、they can meet any day of the week, ね、何日に集 any まってもい time い of the し、 day. 何時でもいいんです。 They can pick any subject. ね、どんなことでもい They い。 can meet for 4 hours or for 30 minutes. ね、30分でも4時間でもいい。 There are very few regulations on it. Yeah, As long as they そんなないです。 encourage, 励まして、 have scripture, ね、聖書箇所があって、 prayer, 祈って、 and next ね、 steps. 次のステップが明確なら。 And our two stories were about older people. ね、この2つのストーリーって年配の方ですね。 These groups are huge for our students, young で people. も学生にとってもスモールグループって大事なんです。 So doing those four things in different environments has been amazing for ね、 us. 違う環境でその4つのことをやってるんです。 So we literally have some groups that go bowling. ただボーリングするグループもあります。 We have a group that meets at Waffle House. It's a ただ restaurant. ね、ただワッフル食べに行くっていうグループもあるんです。 We, I mean, all these different groups. ね、違うのがいっぱいあります。 And they are connecting with each other, connecting with God. ね、お互いつながって神様とつなが As っ I て。 mentioned yesterday, that's the way we're seeing for us now, the most young people are being reached through that environment, not through a service. ね、だから礼拝を通してなくて、それを通して人々とかね、教会に今いっぱい来てるんです。 Fantastic. What we're going to do right now, だから今やりたいのは、 I'm going to ask these guys a few more questions, ね、これからもうちょっと質問します but け we're ど、 going to pass out a piece of paper to everyone right now. 紙がみんなに回ってきます。 And this is not a sign-up sheet, ね、サインアップするってわけじゃないです。だ but I want to ask you, からみんなに聞きたいのは、 imagine 想像し if you て、 could either lead or be part of a passion group, what would it be? ね、リードするか参加できるのはどんなグループに参加したいか。 Okay, so you're not signing up, ね、サインアップするってわけじゃないですよ。 and if you wanted to put your name on it, then that'd be great. 名前書きたい人は書い If て you 大丈 don't 夫 want で to, that's fine. す。書きたくなかったら書かなくてもいい。 But I would like to know the city you're from, or ね、どの町出身かでも just 書 so い we てく can ださ see い。 whether it's regional どこの教会行ってるか or です other ね。 country. ね、国とか。 And this is not like writing a paragraph. なんか長く書く長文書くわけじゃないです。 Just a few words. 一言でね。 If there was this group, ね、このグループがあったら、 would you attend or would you like to lead it? ね、行きたいまたはリードしたい。Is that clear? 大丈夫？ So they're going to be passing out. I know you probably don't have pens right now. ね、紙があってペンがないのかな。 Oh, they do. ペンもあるね。 You got pens. ペンもありま Oh, す。 okay. We've got Lifehouse ライ pens. フハウスのペンがある。 You can take the pen home as a imagine memory stick. ね、ペンもメモリースティックみたいな感じです。We've given you your own memory stick. It didn't work. Okay. 自分の好きなことですね、したいことで。Hey, don't talk to the person next to you. ね、隣の人と話さないでね。This is not about your neighbor. This is not about your neighbor's passion. ね、隣の人が何が好きじゃないんです。 It's about you. あなたが何し This たい is か。 not locking you into anything. ね、これ絶対しなきゃいけないってわけじゃないです。 Honestly, this is not about sign up. ね、サインアップするってわけじゃない It's よ。 just giving leadership and understanding of the gift and passions in our church. ね、みんなどういうギフトと才能があるのかなって見たいだけです。 However, でも、 imagine 想像してみて。 if all these groups actually started in the next year, もしこのグループが来年全部始まったら、 how many different people we could reach for Jesus. ね、どういう人がいっぱい来るのかなって。 So I'll give you just a couple of minutes. We ね、ちょっ can, と自分で考えてみてくださ Mark's going to do a little dance up here while you do ね、マークさんが that. ダンスしてくれます。 No, he won't. Sashi's going to dance, actually. かけ。 Masashi's going to do.
Did anyone get a photo of that? We need the photo. Masashi's starting that group next week. 来週からこのグループ始めますよ。And then we need the medical group to help after that. できると思ったんだけどね、全中 And ね。 then the first aid group will be starting after that. So the massage group. マッサージのグループも始めましょうね。Are we done? Is that okay? Is everyone get a piece of paper? We good? This is not a quiz. ね、テストじゃないで It's すよ。 not こ a れ test. テストじゃないです。 We just want to probe what actually happens here today. ね、何が起きてるのか見たいだけです。 That's it. Are you excited? ね、ワクワクしてますか皆さん。 We're talking about passion ね、自分の情熱です and ね。 gift ね、才能とか。 and reaching people. ね、それどうやって人を助けられるかで Who す。 think that's a good idea? Yeah. ね、いいアイデアですか That's great. Yeah, awesome. Okay, so can you take those up as well? Are we ね、 ready できた to, ら隣の人に渡してくだ ready さい to ね。 collect those? で、ドリー It, ム it チー should ム be が集め just て a くれます word or a few words. で一言か二言で。 Fantastic. All right. Now, as Lifehouse, we are continuing to do life groups. ね、ライフハウスとしてもライフグループは続けてきます。 We're not backing down, you know. ね、退きませんよ。 We love it. ね、ライフグループ大 It's our 好きです。 discipleship. ね、それが弟子訓 We're 練の場 teaching 所で people す。 how to read the word ね、ジャーナルの仕 and 方を love 教え the て、 word ね、どういうふうにできるのか。 and find healing. で、癒しもそこにありま But we're saying, as well as す。ね、 that, それに加えてってことです。 what if we also did this もしこれも加えてやったらどう and だろう have と。 one big group where people can choose from? ね、その全部その中からみんな選べる選択肢があったらと。 I believe a lot more people will come to church ね、もっといろんな人がチャーチに来るはずです。 and a lot more people will receive prayer. ね、それでもっと祈られるはずです。 They may not come to church for a long time, like with Layne's dad while レ he ン was さ in んの church, とか、 but そのギルス such さん slow みたいな steps. ね、ちょっとした一歩かもしれないけど、 That's okay ね、長年かかるかもしれないけ because ど大 they're 丈夫 our, です。 because they're our friends. ね、友達だからいいんです、それで。 Everyone's talking. I think they're excited. ね、みんなワクワクしてる。めっちゃ喋 You ってる feel もん the ね。 sound of excitement? Yeah? You feel excited? ワクワクしますか皆さん。 This is, in case you're wondering, this is a change point. ね、これが、ね、今変化の変わ We're る時 not なんです backing。away from life groups. ね、ライフグループをやめるわけじ If ゃないで anyone す。 says to you, is life groups changing? The answer is no. ね、ライフグループって変わるのって言ったら変わらないです。 We're doing life groups, plus we're giving other opportunities. ライフグループとまた新たなチャンスをみんなに与えてるんです。 And, you know, I just think we're going to release a whole bunch of new leaders fast. ね、新しい例が一気に出てくる、ね、時だと思います。 Fantastic. Okay, is everyone? みんな終わりましたか？ And if you haven't handed in your note, look for the people with the T-shirt if you want to give it to them later. ね、 Okay, まだ they'll- 後であげたいなと思う人は赤い T シャツの人に後で渡してください。 One more example. Here we go. 最後にもう一個聞いてくださいね。 So 皆さん when it comes to discipleship, が弟子訓練になったら、 I think we often think that it's about reading our Bible ね、聖書を読まなきゃと思うか and も。祈らなきゃと思うか and も。 learning. 学ばなきゃ。 But if you go to an ultimate frisbee group でもフリスビーに行ったら、 and you're out there competing ね、めっちゃ戦ってますね。 and somebody knocks you over 誰かにね、タックルされたら、 and you get offended, ね、怒りますね。 come on, man! What are you doing? All of a sudden, He almost You're took out, you down. Lane. You're out. You went down right now. You just went down. now, I took you out, Lane. I took you out. now we have an opportunity of real discipleship. ね、これが弟子訓練の時ですね。 I'm serious ね、本当にそうです。 because now this is real life, ね、これが人生です。 and I can be like Masashi. ちょっと You ちょっ have と to ね calm down, bro. 落ち着けよって。俺かよ。 And we have a moment で、これでいい瞬間にな that る we actually get to work on real life issues. ね、これ人生の問題話せるんで Not す。 because we were doing a nice little Bible ね、ちょっと study, 聖書勉強してるからじゃないで but す。 because of ultimate ね、 frisbee. フリスビーのおかげです。 So it really doesn't matter the topic だからトピック関係ないんです。 because true discipleship 弟子訓練は is relationship, 関係から始まるんです。 doing life 人 together. 生を一緒にするってことです。 So even the passion-based groups are very discipleship oriented このような情熱のグループもですね、弟子訓練がいっぱいあ because る we're んです。 doing real life together. ね、人生一緒にしてるからです。 Fantastic. That's awesome.
We're good. We love each other. Just settle down there. Wow. This has been a great conference, right? いいカンファレンスですね。 Amen. Wow. Why don't we stand together? We're going to finish this session. Thank you, guys. Let's give a big hand. じゃあ Yeah. 拍手していき Great. ましょう。I feel we're at a key moment in our history. ね、今歴史の中で一番大事な時だと思い I ます。 feel we have a discipled church ね、弟子訓練された教会がありま that loves す。 God 神様を愛してま and す。 loves 皆さ our ん nations, ね、国を愛してます。 and we love each other, お互いも愛して and る we。forgive each ね、 other. お互い許し合って This る is。a discipled group. ね、弟子訓練されたグループで You're す。 amazing. みんな最高で We're す。 so proud of you. ね、みんな誇りに思ってます。 But imagine でも想像してみ if て。 more people knew about もし this. もっとの人が知ってたら。 Imagine ね、想像してみて。 if more people had a chance to have a look at this. ね、もし多くの人がここにチャンスを与えられた That's ら。ね、 my heart. それが自分の心で Because す。 I believe in ね、 Japan, 日本について信じてます。 all people need to do is see our ね、 lives. 自分たちの人生見ることで変わ And るん some で will す。 say no, ね、嫌だっていう人がいるか but も。 I believe there's a lot that would say that's awesome. でもいいなっていう人いっぱいいる You, と思いま you す。 love each other. ね、みんな好きじゃん。 You live for something. 何のかのために You, 生きて you る。 live clean and happy ね、 lives. クリーンだしいい人生生きてるじゃんって。 And they'll be drawn into that. それに引きつけられるんですみんな。だ So, would you please lift your hands with me right か now? らみんな一緒に手を We're 挙 going げて to。call on the living God to do a miracle in our churches. ね、教会奇跡を起こすように祈ってこ Lord, we う。 call upon your name. 神様あなたの名に呼び求めま We're す。 praying for our nations. ね、この国のために And 祈 our ります。 cities. ね、町のために。 I pray, Lord, for people to hear your good ね、 news 人々があなたの最高のニュースを知れるように。 through the church 教会を and 通して through relationships with us. ね、教会の関係を通して。 I pray you give us the wisdom to make some changes だから変化するように知恵をちょうだい。 and the passion to reach souls. ね、魂の情熱も。 Oh God, we want to reach our nation more than ever. ね、国を変えていきたい神様。 Use our passions, だから情熱を使って。ね、 use our gifts, 才能も。 use who we ね、 are 俺たちを使っ because て。 you made us like 俺たちを this. このように作った And か I ら。 want to learn how I can use that for your だか glory. らもっとあなたのためにどのように使えるか学びたい。 Here we are. ここにいます。 Use だ us から使って俺らを。 in Jesus' イエスの name. 名によって。 Amen. Come on, let's give the Lord a big 感謝に hand. 拍手していきましょう。 We love you, Lord. Awesome. We That's praise good. you, God. 賛美していきます。